атату тәтті сыйып үскенбіз. Бір сыныптан бір сыныпқа бірге көшкенбіз. Түліп ұшып сол мектептен жан жаққа кетіп, 20 жылда келеміз деп уәделескенбіз. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кеттау 20 жаз 20 көктемде. Қайғылымбай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестіп қайта мектепте. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кеттау 20 жаз 20 көктемде. Қайғылымбай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестіп қайта мектепте. Еске алысып әңгіме қып бала күндерді, класс болып қадырған айлы түндерді. Бірің ана бірің әке болғандарыңмен, жүздеріңде әлі тұр балалық белгі. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кеттау 20 жаз 20 көктемде. Қайғылымбай тебісіп бірге оқыға. Алғайсың ба, ешқандай қиындыққа мойымайтын 20 жылдық кездесуге келген қонақтар, қалайсыздар? Содан бері 20 жыл. Басты себеп, бүгін Титон мектебінің 2004 жылы түлектері 20 жылдан соң тамаша әдемі бас қосып, Құдай қаласа баршамыз осы бір әдемі кешке келіп жатқан жағдайымыз бар. 20 жылдық кездесу құтты болсын деп бір қосу құттап қойсақ. Жоқ ортамызда сирек арамыз, Алласыне біз қалай кінә тағамыз. Қатарымыз азаймай бірге болайық, аман болсын жан достарым бала шағамыз. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кеттау 20 жаз 20 көктемде. Қайғылымбай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Содан бері 20 жыл уақыт өткенбей, өтіп кеттау 20 жаз 20 көктемде. Қайғылымбай тебісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Ах,
бақытым жалғыз өзің жаным, жаным, жаным. Мен арманзарым болып қалдым.